คนสวยเงางามน่ารักถูกใจกินสมาร์ทฮาร์ทแล้วดียังไงสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงสมาร์ทฮาร์ทกินสมาร์ทฮาร์ทแล้วดียังไงอร่อยย่อยง่ายขับถ่ายเป็นก้อนสมาร์ทฮาร์ทสมาร์ทฮาร์ทสมาร์ทฮาร์ทสุขภาพดีมีให้ครบสมาร์ทฮาร์ทมัมมี่โอเราสบายจงส่งเสียงพลันมัมมี่โอเราโตไวจงส่งเสียงพลันมีโอเรามีความสุขจงส่งเสียงพลันชอบเป็นเสียงเดียวกันผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อความสุขของเจ้าเหมียวมีแมวต้องมีโอม้าเนี่ยมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งเราขี่ทุกวันตัวเดิมนี่แหละไม่เคยออกมาเหมือนกันเลยอย่างม้าที่เข้าแข่งเนี่ยต้องใช้โปรตีนสูงเพื่อที่ให้เขามีพลังเยอะๆในหลายๆตัวที่ต้องการความสุขอย่างม้าที่สาผมใช้เนี่ยผมจะใช้อาหารแม็กซ์วินถุงสีเขียวในส่วนม้าตัวที่ใช้พลังงานเร็วนิดหนึ่งผมจะใช้แม็กซ์วินถุงสีฟ้าพอกินตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นอาหารม้าแม็กซ์วินเพื่อสุขภาพม้าที่ดีทุกสายพันธุ์อาหารม้าแม็กซ์วินเพื่อสุขภาพม้าที่ดีทุกสายพันธุ์ร่วมกับกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ภูมิใจอย่างยิ่งที่จะนำท่านมาพบกับการฝึกม้าใหม่ซึ่งเราจะทำให้ท่านทราบและเห็นถึงทุกขั้นตอนการฝึกม้าใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นกว่าจะสามารถให้เราขี่ได้นั้นเป็นเช่นไรม้าที่อยู่ที่กองพันเราเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยมีม้าประมาณ180ม้านะครับที่เราใช้ในภารกิจแล้วก็ในการสนับสนุนกิจการของส่วนราชการอื่นภารกิจหลักของหน่วยเราจริงๆเนี่ยก็คือในพระราชพิธีการแห่นำตามเสด็จต่างๆนี่คือภารกิจหลักของหน่วยเราส่วนภารกิจรองลงมาก็คือในการช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือในการเช่นโครงการอาชาบำบัดที่เราได้กระทำมาปัจจุบันนี้นะครับเช่นการช่วยเหลือบำบัดเด็กพิเศษซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากโดยเราทำโครงการร่วมกับมหาลัยมหิดลนะครับโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยซึ่งปัจจุบันม้าใหม่ที่เราได้รับมาจากกรมการสัตว์ทหารบกนะครับซึ่งเป็นหน่วยผลิตม้าของกองทัพบกนะครับก็จะอายุประมาณ3ขวบนะครับเราก็ปัจจุบันเนี่ยมีทำการฝึกก็คือ17ม้านะครับเริ่มทำการฝึกโดยคุณวอลเลนเนี่ยมาให้คำแนะนำแล้วก็สาธิตการฝึกให้เราในการฝึกม้าในปัจจุบันเนี่ยครับที่คุณวอลเลนมาให้คำแนะนำเนี่ยครับมันจะเป็นแนวทางใหม่ของการฝึกของหน่วยหรือว่าแนวทางที่เพิ่มเติมขึ้นมาม้าใหม่ที่ได้ในการฝึกครั้งนี้ก็จะมีลักษณะที่สงบนิ่งขึ้นนะครับเชื่อฟังการฝึกการปฏิบัติของผู้ขี่มากขึ้นนะครับทำให้ง่ายต่อในการใช้งานในด้านอื่นๆก็ตามเป็นเทคนิคใหม่ๆเนี่ยมีเยอะมากที่คุณวอลเลนให้คำแนะนำมานะครับคุณวอลเลนจะให้ความสำคัญ3เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องฟันม้านะครับก่อนที่เราจะฝึกม้าใหม่เนี่ยเราต้องทำฟันม้าให้ดีพอม้าที่จะนำมาใช้งานเนี่ยจะเพิ่มสิ่งพันธนาการขึ้นมาก็คือต้องมีเหล็กปากเข้าไปในปากแล้วเพราะนั้นต้องทำฟันให้ดีนะครับไม่ให้ม้าเขารู้สึกรำคาญเมื่อเอาเหล็กปากเข้าไปในปากนะครับสิ่งต่อมาสิ่งที่2ก็คือเรื่องกีบม้านะครับพอม้าจะเริ่มใช้งานเริ่มวิ่งแล้วเนี่ยเราต้องปรับแต่งกีบให้ดีนะครับใส่เกือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับและสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือลงฝึกตีวงม้าปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้รับความกรุณาจากในบริษัท Perfect Companion นะครับผู้ผลิตอาหารม้าแม็กวินโดยคุณพงเทพเจรพนนท์เนี่ยท่านได้กรุณาที่จะให้สร้างโรงฝึกนะครับสำหรับตัวโรงฝึกตีวงม้าเนี่ยคนมองว่าอาจจะสำคัญอย่างไรนะครับเราก็ฝึกตีวงกลางแจ้งได้โรงฝึกก็คือคล้ายๆห้องเรียนนะครับถ้าเรานั่งเรียนในห้องเรียนกับนั่งเรียนกลางแจ้งนะครับในการคอนเซนเทรตของผู้รับการฝึกเนี่ยจะจดจ่อกับผู้ฝึกกับครูมากกว่าที่จะเรียนกลางแจ้งนะครับโดยการฝึกม้าในครั้งนี้แม็กซ์วินได้เชิญคุณวอร์เรน ซัตตันจากประเทศออสเตรเลียมาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะเทคนิคต่างๆ
ที่เราอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนครับการฝึกม้าใหม่หรือในภาษาอังกฤษคือ breaking horse คือการนำม้าที่มีอายุน้อยและไม่เคยผ่านการขี่มาก่อนมาทำการฝึกจนทำให้ม้าตัวนั้นๆสามารถนำไปใช้งานได้โดยเฉพาะการแข่งขันขี่ม้าที่ต้องการม้าที่มีประสิทธิภาพหรือมีข้อเสียน้อยที่สุดเพื่อนำมาซึ่งความสำเร็จของเจ้าของหรือผู้ขี่ได้ครับขั้นตอนแรกเราจะนำม้ามา1ตัวเพื่อทำการฝึกตั้งแต่ขั้นตอนแรกโดยม้าที่เราได้เลือกแล้วก็คือเจ้าสงกรานต์และเราจะได้เห็นวิวัฒนาการอย่างใกล้ชิด This is the first process of the morning. We start at 6:30 in the morning. We get all the head collars ready outside the stables, ready for each horse. The head collar goes on first, then the bridle, then you'll see the double clip lead and clipped up. And then every morning we have their temperatures taken by the vet and then recorded on file. The vet comes in, takes the temperature, so we know the horse has already eaten up the feed, that's checked, the temperature's checked. That's a whole process in the mornings to see that the horse is all okay and healthy before we work them, which is normal. Normal temperatures anywhere between 37.5 38.5. Then next we have a groom come through and he prepares the horse for me to look out in the passage for the trot ups. So he's nice and clean. He picks his feet out, which is quite important every day. Brushes him over, has a look, any cuts. We are doing this horse's feet. We're painting his feet to keep them nice and healthy. Basically picking the horse's foot up, grab the feathers here, get your elbow into the back of his knee, push his knee forward, picking the feathers up. We know he's had a hoof pick out already. I get my grease. A little bit underneath, not a great deal underneath in the sole. We make sure the bulbs of the heels are painted. Plenty of paint on our brush. Go around, and this happens every day. I need to get to the other foot. I like working on the one side. Pick out again. Quick brush underneath. More oil applied to the top, and then move on to the hind leg. Hind legs, and the job's done. So the horse's feet is picked out. We've now finished. He's groomed him over. He's ready to have a look out trotting to see everything's okay with his action. So after everything is done, the preliminary stages of taking the temperature, checking if the horse has eaten its feed overnight, picking its feed out, the horse is presented to me outside here in the passage in a clean state, and I then proceed to check over the horse to see whether there's anything wrong with the horse and everything's okay for him to work for the day. So I start with his head, I look at his eyes, we check over his head, everything's fine there. Quick look in the mouth, we know everything's fine, he's eating, we know he's had his teeth done recently, we know he's had a drench or he's been dewormed recently. That's very important to keep up to date with. And I go back to the legs, which is very important to keep checking. Check over the tendons and ligaments, check the joints, the knees, the fetlocks, any heat, pulses at the back here which run to the feet to tell me there's a problem with the feet. I feel those as well. Any abnormalities at all before I do the trot up. Any cuts or abrasions, and then he's ready to go for his trot up. To trot the horse up to see that he's nice and sound. Could you trot him up please, Tom? Okay. I can see that the horse is moving nice and sound. I can hear that he needs a new set of shoes on, and he'll trot back to me now. He's moving lovely and sound, and I know he's okay to work. Putting the bridle on. For young horses, we always put a little bit of Vaseline in the corners of the mouth, stop any chafing, keep them nice and soft, and the extra goes on the corners of the bit. Now to put the bridle on, there's a couple of ways to approach it. The horse is a little tricky, sticks its head in the air, you must put your hand on their nose while you're holding the rest of the bridle. Lightly press your thumb
against their lip onto a tooth, so they open their mouth and then follow that through, pull it up over their ears, always the offside first, then the near side, then doing your throat latch up comfortably, so you've got about 3 or 4 fingers in there. Or secondly, to drop it out of the horse's mouth, just drop it down, hold your hand there, drop it out of the mouth gently. Secondly, for horses that are used to getting a bridle put on, same process, but put your thumb in the bridge of the top here, same scenario, put your finger on the lip to the tooth, putting the bridle over the offside ear first, then the near side, throat latch done up. อีกอย่างหนึ่งอย่างที่เราต้องให้ความสำคัญกับการฝึกม้าใหม่ นั่นก็คืออุปกรณ์ครับ ซึ่งคุณวอร์เรนก็ได้แยกไว้ทั้งหมด 4 ขั้นตอน เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยครับ This exercise we're just showing you exactly what gear we prepare to go to the sand rolls for stage 1. So as you saw before, the halter is put on the horse with the lead rope, then the bridle and the double clip here, which is connected to both the head collar and the bit. Then the horse comes to the end of the passage here and it's sprayed over with fly repellent, insect repellent, and the corner of his mouth's touched up with some Vaseline. Then we have our roller or our training system with a series of rings that we can connect to. There's a towel that sits under the roller on top of the horse's back, and this is the girth that goes underneath. We have our side reins, which are connected to the roller and then to the bit when it's on the horse's head. Is this flag, and this was in order to desensitize the horse and create a good bond and trusting between horse and handler. The last couple of things is the bungee lungy, keeps their head down while we're lunging them, and that goes on all sorts of settings. We started off at the very end to start with, gradually working our way up to a tighter setting so we get our horses to flex down and underneath. And then lastly is the lunging rein. Very straightforward, easy lunging rein. It's got plenty of weight in it, so it's good to work with for the young horses. The first stage of breaking in is to keep things as simple as possible and keeping each step and each level to be flowing through as if the horse is expecting the next stage. So today's stage, we're just getting to know the horse is just getting to know us. He's getting to know his new environment, which he'll be working in here for the next 2.5 weeks. This is what I've found here is an old flag, a towel, a bag, a flag, and I want to desensitize the horse to all sorts of motions and flapping and to get him to trust us. This is one easy, simple stage, and as I say, each of these stages will be simplified. Okay, this horse's name is Sonkran. This is the first time he's ever been into this space, into this, what we call a lunging arena. So we're going to be doing a little bit of handling. He's going to be focusing his eye onto us at all times. When the horse loses concentration and points his head to the other direction, you could be in all sorts of trouble if he spins around to kick you or whatever. Particularly while I'm just flagging him down, as we'll call it. Flagging, toweling. We want to see if he's spooky, if he's quiet. He's got his mind on other things, but he'll settle down soon enough. This process is just to get him to trust, to get him think about concentrating on us. I'm going to wave this around. And we just continue to wave around. If he wants to react, he can, facing our... We've been through the process of handling his legs, a bit in his mouth, learning how to lead. This is the next process. He's nice and relaxed. He's got one of his hind legs resting. It's important to work evenly on both sides. Now we tend to work most of our working life with the horses on the near side because that's the way you get on. You still need to focus on the other side at this stage. See horses in the wild, in nature,
scratching each other, nibbling each other here. Gets them nice and relaxed. Doesn't hurt when you are working with them, just to